Uda nan di tanah rantau, mano uni nan di rantau urang. Kok tadagak uni jo kampuang, jo korong kampuang, jo alaman. Talambek pulang ka nagari, ingin juo mancaliak kampuang. Ketiklah YouTube Sinar Padang Official. Ado di sinan Rabab Siril Asmara. Buliah tadagak jo korong jo kampuang. Jan lupo apak tu ketik YouTube Sinar Padang Official Siril Asmara. Alah buasik asin pelo. Olah sintuka malang buasik asin pelo. O batang lah bagata larang jauah, kasadonyo. O batang lah bagata larang jauah, o kasadonyo na. O nan tadi lah kaset kambang, o lah nombor lah duo. Ho kini lah ka masuak gaji, o ka nombor lah tigo. O raok bana larang rantau, o di awai lah jangan. Oh, tabik takuiknyo sihen kubu, mintak ampun kabake Tamrin, ambo jan dibunuah mati. Lah mintak tobat kasadonyo, di sinan badan diri Tamrin nyo agiah ampun kasadonyo. Onyo agiah ampun kasadonyo, ndak guno dietong lamo. Oh, bakato badan diri Tamrin, dangalah diang yuang sihen kubu, campakan kayu nan maambek kami ka lalu ka Palembang yuang. Oh, kami ka lewat yuang ka Palembang, baitu kato badan inyo mandanga kato co itu. Nyo parentahan anggota kasadonyo mambuang kayunyo nan rabah, dek inyo tu anggota banyak, nyo buang kayu nan rabah. Yo jalan ndak ado taambek lai, danga kalian kasadonyo, paramisi kami barangkek, elok-elok kalian tingga, ati-ati karajo rimbo. Ati-ati karajo jahek, baitu kato badan inyo, jan sampai cacek binaso kami barangkek naknyo lai, Tuan. Oh, naiaklah Tamrin ateh oto, ndak tabado sayang supir oto, sarato panumpang banyak, kok tak di anak mudo nangko, lah mati kito kasadonyo. Bakato uda supir oto, onde diak kanduang nan mudo, di muko duduak badan nan mudo, buliahnyo awak bacarito, mandanga kato co itu, bakato badan diri Tamrin, lah jadi mada di balakang. Taruih sajolah uda manyupir, ndak paralu ka muko bana, baitu kato Buyuang Tamrin, Tuan. Oh, baitu katonyo Buyuang Tamrin, dek inyo ndak namuah duduak di sese, oto bajalan taruih juo. Ho, indak di jalan dipalamo, dek lamo bakalamoan, anggaran pukua 10 siang lah masuak ka loket di Palembang, Tuan. Oh, masuak ka loket di Palembang, baitu kalau diliek, ndak guno to etong lamo, ndak paralu to bilang lamo bana. Di sinan kalau diliek, lah turun badan diri Tamrin, turunlah Tamrin dari oto, Tuan. Oh, turunlah Tamrin dari oto, sato lah turun dari oto, oto bajalan taruih juo, ndak guno to etong lamo. Oh, maalun sajo badan inyo, sadang bajalan oto tadi, oto ala-ala barangkek, Tamrin lah turun dari oto, oto nan singgah lah barangkek, puta palo oto ka bangko. Iyo, Tamrin lah singgahnyo di Palembang, bajalan kaki samo sorang. Iyo lah di daerah Palembang, Tuan. Oh, bajalan kakinyo di daerah Palembang, sadang bajalan samo sorang. Ho lah jauah juo pajalanan, lah banyak simpang nan dapek, lah banyak simpang nan tingga, dek awak bajalan juo. Ho dek lamo bakalamoan, kama lapeknyo badan, tamrin tibonyo badan dirinyo, iyolah di tampek dunia malam. Ho tibo sasarannyo di Lembah Hitam, di ma tampeknyo sakutiko, di Taleju kawasan lai daerah Palembang, Tuan. Di Taleju kawasan Palembang, di sinan kalau kok dipandang, di sinan bana manyasarnyo dunia malam Lembah Hitam. Iyo indak taetong lamo bana, sinan nyo adu usali yo musali, diadu perak timbagonyo, diadu loyang jo amehnyo. Mulai lai inyo main kareh, ukuran tenju ka batenju, ukuran lago ka balago, salamo tingga di sinan, Tuan. Oh, salamo tingga di Palembang, balago siang jo malam, tapi tamrin ko memang kareh, ndak talok dimakan bantuak, ndak bisa urang manggolan, ndak bisa urang manggolekan. Baitu kareh badan Tamrin, lai nyo dapek mamacik di sinan, mamacik di Taleju daerah Palembang. Sadang mamacik Taleju di Palembang, dunia itam ka namonyo, anak malam banyak di sinan, itu bana nan dipaciknyo. Di sinan inyo manatap, alah sabulan duo bulan, lah cukuik ka tigo bulan, lah sampai ka ampek bulan, manatap di daerah Palembang, Tuan. Oh, manatapnyo di daerah Palembang, di siko kaba atau pacapek, anggaran sataunnyo di daerah Palembang, iyo lokasi Lembah Itam. Indak tabilang lamo bana, lah bosan Tamrin di sinan, kok co iko iduik di siko, ndak ado kamajuan jo pamatuma jo paningkatan, dapek sari abih sari, baitu kato badan Tamrin. Nyo tinggaan daerah Palembang, tinggaan lokasi Palembang, iyo daerah tumanyo Lembah Hitam, di sinan barangkeknyo dari Palembang. Iyo sampai ka loket badan inyo, ka ma nyo jalan nyo arahan, nyo tuju rantau ka Jakarta, Tuan. Nyo tuju rantau ka Jakarta, lah naiak oto badan inyo dari Palembang ka Jakarta, baitu badan diri Tamrin. Ho sadang di ateh oto juo, indak guno dietong lamo di sinan, kalau kok dipandang di ateh oto badan Tamrin manuju daerah Jakarta. Dek lamo oto di jalan, dek lamo bakalamoan, di ma oto tatiboan, di sinan oto dipandang lah sampai ka panyubrangan. Lah sampai oto ka panyubrangan, indak tabilang lamo bana, nan oto alah naiak kapa, cukuik jo Tamrin sakalian. Iyo sadang di ateh kapa gadang, sadang di ateh kapa juo, bapikia juo badan Tamrin, kalau nyo sampai di Jakarta, ka ma juo lai ko rantau batujuan. Di sinan kalau dipandang lah turun kapanyo mah oto tadi, sato lah turun oto dari kapa, nan panumpang lah naiak ateh oto, barangkek oto ka Jakarta, Tuan. Barangkek otonyo ka Jakarta, dek lah barangkek oto tadi, sadang di jalan to bilangkan. Oh, indak di jalan dipalamo, anggaran 5.30 pagi, sampailah ka loket di Jakarta, tibo di loket oto tadi, Tuan. Oh, tibo di loket oto tadi, dek lah tibo oto di loket, panumpang turun kasadonyo, nan Tamrin lah turun pulo. Yo sato lah turun badan Tamrin, sadangnyo turun lah bajalan, bajalan Tamrin samo sorang, awak ndak pandai naiak oto, kalau ka awak naiak oto, tampek dituju alun jaleh. Bajalan juo samo sorang, dek jalan ka bajalan, dek jalan batambah jauah, kok auihnyo bali aia, kok lapanyo bali nasi. Baitu badan diri Tamrin, panek dek lamo di bajalan, anggaran pukua 6 patang tibolah Tamrin di Tanah Abang, Tuan. Oh, tibolah inyo di Tanah Abang, sato lah tibo di Tanah Abang, urang bajalannyo bajalan, urang bajalannyo ato pulo. Oh, dek mairiangkan urang jalan nan banyak, tasasar ka bakeh stasiun kareta api, urang banyak mambali tiket, nyo bali lo tiket di Tamrin. Oh, tiket kareta sudah babali, kama apak tujuan badan inyo, kama nyo arahan sakutiko, nan jalan indak tantu arah. Oh, kama rang bali nyo ato pulo, nyo arahan ka Rangkasbitung, ka daerah Banten nyo arahan, iyo nyo tuju naiak kareta, Tuan. Olah naiaknyo kareta api manuju Rangkasbitung, baitu kalau kok diliek sadang ateh kareta juo. Iyo indak tabilang doh lamo bana, ndak paralu dietong lamo, dek lamo ateh kareta, anggaran pukua 2 malam, lah tibo inyo di Rangkas. Lah baranti kareta api, panompang turun kasadonyo, nan Tamrin lah turun pulo, Tuan. Oh, nan Tamrin nyo lah turun pulo, lah turun pulo badan inyo, sato turun dari kareta bajalan kaki badan inyo, sadang bajalan samo sorang, ari ado pukua 2 malam. Oh, manjawek 2.30, dek kama jalan nyo arahan, dek awak jalan ndak tantu arah, lapeh ka terminal Rangkasbitung, satonyo tibo di terminal Rangkasbitung. Ho, maklun pak pareman sinan, kalau urang baru, baru masuak, babagai-bagai nyo kawan, bamacam-macam nan nyo cubo. Dek inyo badan diri Tamrin, pantang nyo betuan dek urang ateh duya, balago dakek terminal, baitu kalau badan Tamrin, iyo di terminal, mak ei. Olah Rangkasbitung, ei. Oh, maklun badan diri Tamrin, balago inyo di sinan, bapupuak jo pareman, banyak lago diloketkan namonyo. Maklun awak urang baru, co itu kalau badan Tamrin. Antah malang, antah nyo mujua, lah malang tibo di Tamrin, malang ka tibo di badannyo, sadang balago jo pareman, tatangkok badan diri Amrin, lah tibo pulisi, bah. Anyak paei. Olah tibonyo pulisi banyak, dibao badan diri Tamrin, tantunyo inyo ka ditahan di sinan, inyo ka mangecek, onde apak dangakan bana. Ambo ditahan ndak masalah, tahanlah paei badan ambo, tapi nan sel jan dikunci, asanyo bakunci sel nangko, nan ambo tatap kalua. Baitu kato badan inyo, dek anggota indak maacuan, nan tapajako urang gilo, baitu bana kato inyo. Nan inyo badan diri Tamrin, satonyo tibo di dalam tes ma, di dalam sel, alanyo kunci sel tadi, sato takunci sel dipandang. Yo ari ado pukua 4 parak siang, maningka ka pukua 5, tumpak di badan diri Tamrin, alanyo bukak kunci sel tadi, kunci sel sudahnyo bukak, Tamrin lah duduak-duduak sajo, Tuan. Yo duduaknyo dakeknyo alaman kantua inyo, alau ari pukua 6 maningka ka pukua 7, tantu anggota banyak maliek, takajuik anggota banyak, pajako tadi di dalam, kini alah tibo di lua. Baru dilapor ka kumandan, sato dilapor ka kumandan, masuakan inyo babaliak, diasap badan diri Tamrin, sinan bakato badan Tamrin, "Onde apak dangakan bana, ambo ka aparat ndak malawan, ambo ka hukum tak ka malangga, indak ambo malangga hukum, tapi ambo indak basalah. Jan ambo ditahan juo, jan diasap badan ambo." Baitu kato badan Tamrin, Tuan. Oh, indak dietong lamo bana, bia ari sahari tu inyo dikunci, ndak lah namuah, baitu badan diri Tamrin. Lah 15 ari inyo di dalam, baru lapehan elok-elok, lapehan badan diri Tamrin, nyo ulang baliak ka terminal, nyo ulang ka loket baliak. Di sinan kalau dipandang, satonyo tibo di loket tampek tadi, di loket Rangkas Pitung, di sinan kalau diliek. Yo sato lah tibo badan inyo, nyo cari pareman banyak, nyo ulang lo lago babaliak, asa batamu lah nyo balago, asa batamu inyo bapupuak, baitu kalau lah kok dipandang. Tamrin indak tahu ditakuik, inyo indak lo ka takuik mati, baitu bana badan inyo, ado di sinan sakutiko, nan mamacik loket di sinan. Yo agak nan mamacik loket, banamo Abdullah anak Rangkas, baitu kalau dipandang, bapupuak inyo jo Abdullah, anti malambuik-malambuikan, anti maampe-maampean. Yo kalau nan badan si Abdullah tahan garundam garagaji, indak dimakan di malelo nan inyo, Buyuang si Tamrin nan Tamrin, co itu pulo indak lo dimakan bantuak, indak lo dimakan basi, batamu kareh samo kareh. Batamu kareh samo kareh, baitu kalau kok dipandang, di sinan kalau kito liek. Lah duo ari duo malam bacakak inyo di loket, samo tatahan kaduonyo, Tuan. Oh, samo tatahannyo kaduonyo, dibawo ka Kapolres badan inyo, dibawo ka Kapolres Banten, baitu kalau kok dipandang. Dek ditahan inyo di sinan, samo ditahan jo Abdullah, ma ba jo Abdullah, baitu kato badan inyo. Bakato badannyo tu ma nyo, iyo Buyuang Tamrin, onde apak dangan bana, tahanlah apak e, badan ambo dikunci sel ambo jan, baitu kato badan inyo. Asa apak kunci sel ambo, nan kunci tatap ambo bukak, co itu kato badan Tamrin, ambo tatap duduak di lua, Pak e. Ambo tatap duduak di lua, maklun inyo anggota banyak, maklun anggota sadang piket, namuah ndak namuah dikuncinyo, dikuruang ka dalam sel, baitu kalau dipandang. Ka karajo badan Tamrin, dikuruang inyo ndak malawan, takalo anggota banyak nyo bukak kuro-kuro kuncinyo, lah duduak di ruangan, Tuan. Oh, inyo lah duduaknyo di ruangan, nyo duduak dakek ruangan, nyo lalok dakek ruangan piket, baitu karajo badan Tamrin. Oh, ari pagi kalau dipandang lah jago anggota piket, dicaliak badan dirinyo, iyo lah inyo Buyuang Tamrin sadang bagolek bana badan inyo, jagoan Tamrin babaliak. Onde nan kanduang nan mudo e tadi, jaleh badan nan bakuruang, bakuruang dalam lembaga, kini lah duduak dakek ambo, baitu kato badan inyo, di siko badan nan tidua. Ho kato sampai Tamrin manjawek, dari tadi Pak lah ambo kecekan, dikuruang ambo indak baa, dikunci lembaga jan, karano ambo ka kalua angik di dalam banyak bana, Pak e. Oh, nyamuak di dalam banyak bana, ndak talok ambo di dalam, nan ambo indak ka malawan, bara dihukum ambo namuah. Baitu kato badan inyo, kailangan aka anggota di Kapolres, dilapor ka Waka Kapolres, sarato jo Kapolres sakalian. Di sinan kalau kok dipandang, indak tobilang lamo bana, lah kailangan aka anggota banyak ka dipangan badan Tamrin, dibaenyo galak sajo, dipangannyo nyo galak sajo. Yo indak manggeliang badan Tamrin, lah kailangan aka anggota banyak, mancaliak sifat badan Tamrin, Tuan. Mancaliak sifatnyo badan Tamrin, lah ilang aka preman anggota banyak di sinan, kalau diliek onde dek kanduang Tamrin die. Ho, indak molayuang kunci bapintu, indak bananyo ma pintu bakunci, dia indak pintu bakunci, asa jan lari dari sel, baitu kato badan inyo. Ho, bakato badan diri Tamrin, lari di sel, Pak, ambo ndak lari, bara dihukum ko ambo jalani, asa jan selapak kunci, Pak, eh. Oh, asa jan selapak kunci, baitu bana kato inyo, indak tobilang lamo bana, dek lamo bakalamoan. Yo dipotong kaba saketek, alah 3 bulan nyo di dalam, di sinan lapeh elok-elok, sato lapeh badan si Tamrin, tantu tibo di lua baliak. Yo tibo di lua lah balago pulo, maambiak kakuasaan masiang-masiang, sia kareh itu nan manang, kok nan lunak lah kalah sajo, co itu kalau kok diliek. Lah kabosanan anggota, Pak, di daerah Banten, kabosanan anggota Kapolsek, samasuak anggota Kapolres, tiok bulan masuak panjaro, Tuan. Oh, tiok bulannyo masuak panjaro, baitu kalau dipandangi, ndak guno toetong lamo. Ho, agak sajo di badan Tamrin, ado arinyo sakutiko inyo nan sadang duduak-duduak, ari tapek pukua 1 siang maningka ka pukua 2, sadang nyo duduak tapi jalan. Nyo sadang duduak-duduak bana, baranti oto mewah di sabalah, sato baranti oto mewah, turunlah anak gadih rancak, ndak tabado rancak pajatu. Di sinan kalau kok dipandang, ari mandakek 2.30, satonyo nan gadih tu turun, bajalan nan gadih tadi, sadang bajalan samo sorang. Yo datang pareman duo urang, nyo jambret, Pak, nan gadih tadi, satonyo jambret ra nan gadih, nampak di badan Buyuang Tamrin. Sato nampak di badan Tamrin, nyo sembak pareman nan baduo, dapek nyo tangkok kaduonyo. Nan gadih nan nyo jambret tadi, luko lah tangan, Pak, sabalah suok. Memang luko ndak laweh bana, tapi nyo luko kanai pisau dek ulah nan mudo tadi. Di sinan pareman nan baduo, dek dapek nyo tangkok di badan Tamrin, dibawo ka kantua pulisi, Tuan. Oh, nyo bawo ka kantua pulisi, di sinan kalau kok dipandang dek pareman nan baduo, alah nyo bawo di sinan kalau kito liek ditahan inyo di dalam. Oh, sato ditahannyo di dalam, alun nan gadih tadi di sinan kalau diliek nyo talepon, apanyo capek, kironyo nan gadih tadi indak urang sumbarang urang. Indaknyo urang sumbarangan, anak anggota, Pak, bakironyo, kironyo inyo urang nan gadih, anak Kapolres di daerah Banten, Tuan. Oh, anak Kapolres di daerah Banten, baitu bana kok diliek, sia ko gala jo namonyo, iyolah namo urang nan gadih. Oh, di sinan kalau dipandang, kenalan inyo nan baduo, onde abang dangakan bana, kalau buliah awak batanyo, sia ko gala dengan namo. Onde diak kanduang nan mudo, gala jo namo badan abang, abang banamo Buyuang Tamrin, Tamrin panggilan badan abang. Mandanga kato co itu, kalau si Tamrin namo abang, sasuai namo jo bantuak, awak gagah namo lah elok, anak mudo babudi pulo, paibo pulo ka nan jauah. paibo ka urang kacalakaan, mandanga kato co itu, baru si Tamrin ka batanyo, onde dek kanduang nan mudo, hei, namo abang adiak lah tau. Oh, kini bari luruih abang batanyo, bari bana abang barundiang, sia lo gala jo namo adiak, baitu kato badan inyo. Oh, manjawek nan gadih tadi, sasuai kato badan abang, awak buruak namo ndak elok, urang musikin di nagari, tapi nyo abang nan batanyo, buruak jo elok bakaban. Yo ambo banamo Bang Upiak Ayu, sato tasabuik bantuak itu, kalau nyo Ayu namo adiak, sasuai namo jo bantuak awak, rancak namo lah elok di. Yo awak rancak namo lah elok, dek inyo sadang otak ka maotak, datanglah apa urang nan gadih, sato datang apanyo tadi, tasasak mancaliak anak. Onde nak kanduang nan mudo, ayah nan luko anak apa, baru nyo kaban ka apanyo iko, apanyo nan luko nan ma urangnyo nan manyambret, baitu kato badan inyo. Oh, inyo alah apa di dalam setel, baitu kato anak inyo, mancaliak apanyo tibo, manakua badan Buyuang Tamrin, kiro anak Kapolres daerah Banten, Tuan. Anak anggota bakironyo, nan Tamrin indak mancaliak lai. Onde nak kanduang nan mudo, sia urang manolong anak apa. Barunyo kaban di badan Ayu, iko abang ko pa nan manolong, ko tak lakeh abang manolong, ko tak nyo semba golok di abang, sarato celurit nan ado, mungkin mati badan diri Ayu. Mancaliak Kapolres tadi, nyo tau di badan Tamrin, dek waang juo lai Tamrin, ai tadagak juo ang nak masuak tansi, baitu kato mak ei. Olah apalah Ayu ei. Oh, baitu bana kato apa Ayu, tadagak juo ang lai nak masuak tansi, bakato badan si Tamrin, indak Pak, kato badan Tamrin, ndak ambo nan mancalakai anak apak, ambo hanyo manolong sajo. Paramisi Pak, ambo barangkek, karano apak lah tibo, ambo barangkek nak nyo lai ko ma nak badan apak. Oh, mandanga kato co itu, jawaban badan Ayu, apa dangakan bana urang elok, apa berang iyo nak ibo badan apa. Ho, ko tak abang ko nan manolong, mungkin nyo ambo alah mati mangalo berang badan apa, apa ei. Oh, mangalo berang pa badan apa, baitu bana kato inyo mandanga kato co itu, onde nak kanduang Ayu nak ei. Lai tau Ayu di badan Tamrin, preman gadangnyo di kota ko, preman gadang di daerah Rangkas, baitu kato badan inyo, tiok bulan masuak panjaro, baitu kato apa inyo. Lah bosan kami nak di paja ko, baitu kato apa Ayu mandanga kato rupo itu. Onde apak dangan bana, ndak buliah doh pasa bantuak itu, urang alah babuek baiak, mangako apak berang-berang pai. Oh, mangako apak berang-berang, mandanga kato bantuak itu, onde nak kanduang ayu nak ei, bukannyo apak berang-berang, ambo lah bosan dipaja ko. Ka dipangan lai anak cilako ko, ditembaknyo galak sajo, dibaenyo galak sajo, ndak nanyo iraukan ciek juo, baitu kato badan inyo. Danga dek apak sabananyo, kalau iyo sabantuak itu, dek abang ko alah manolong ayu, bamurah ati apak sakali kini, jannyo apak berang juo. Bao abang ko pa ka tampek awak, suruah jalan-jalan tampek awak, duduak-duduak agak sabanta, antaan ayu babaliak pai. Oh, antaan payu babaliak, baitu kato badan inyo mandanga kato co itu. Ho sinan bakato apak ayu, antaan pulang kato anak apak, di ma nan ka mungkin lah kato liau, kalau iyo nak nyo antaan juo di badannyo Buyuang Tamrin, ajaklah inyo ka rumah awak. Yo, tapi jan sampai macam-macam mandanga kato bantuak itu. Bakato badan diri ayu, onde Bang Tamrin danga bana, antaan Bang ayu babaliak, baitu kato badan inyo. Mandanga kato co itu, a jawaban badan Tamrin, onde diak kanduang ayu diak ei, jan bao lo badan abang ka rumah badan diri adiak abang ko, jaleh pareman gadang urang pacakak dalam kampuang. Tiok bulan diak masuak panjaro, bialah indak ka tampek ayu, mambuek malu ayu sangajo diak ei. Oh, mambuek malu diak ayu sajo, bialah indak abang ka tampek ayu, babaliak sorang diak ei. Oh, lah badan lah ayu ei. Oh, babaliak sorang lah badan ayu, baitu kato badan inyo. Oh, mandanga kato co itu, mangecek ayu ka apak, oh, apak dangan bana. Oh, tolonglah pai badan ayu, suruahlah badan Abang Tamrin maantaan ayu babaliak. Oh, maantaan Bang ayu babaliak, baitu kato badan inyo, kato sampai apak manjawek. Oh, barunyo inyo apak lah mangecek, onde nak kanduang Tamrin ei, antaan lah nak ayu babaliak. Oh, antaan lah nak ayu babaliak, baitu kato badan inyo, mandanga kato co itu, lai indak baa apak, kato Tamrin. Ho di sinan kalau diliek bakato apak tu tadi, iyolah apak dari Ayu Onde Tamrin dangan bana. Ambo suruang maantaan Ayu, ang antaan sajolah ka rumah, tapi kok tibo ang di rumah, badan ang jan pai alang, tunggu ambo sampai tibo, sampai-sampai tibo di rumah, baitu kato badan inyo. Badan ang jan pulang alah, co itu bana kato liau, mandanga kato bantuak itu di sinan kalau kok diliek. Jadi pak kato badan Tamrin, alah dek inyo Buyuang Tamrin, nyo antaan Ayu babaliak, ndak lamo kito bilangkan sampai tibo di rumah Ayu. Sato tibo di rumah Ayu, lah turun di oto badan inyo, nyo lansuang naiak ateh rumah, nyo buekan si Tamrin aia tuan. Onyo buekan si Tamrin aia, lah salasai aia nyo buek di sinan, kalau dipandang dek aia alah nyo buek. Onyo buek untuak badan Tamrin, talatak aia di adapan onde abang, dangakan bana, minumlah bang aia talatak, baitu kato badan inyo. Manjawek si Tamrin tadi, jadi diak kato badan Tamrin, lah nyo minum aia di Tamrin tuan. Lah nyo minum aia di Tamrin, dek aia lah nyo minum, dek lah sudah aia baminum, Apak Ayu alun jo pulang. Ndak lamo sasudah itu, baliaklah apak badan Ayu, iyo jo oto badan inyo, oto dinas nan ka namonyo. Ndak lamo kito bilangkan, oh, sato lah turun Apak Ayu, nyo taruih ka labuah rumah, sato tibo di labuah rumah, baco assalamualaikum, manjawek urang nan batigo. Nama urang nan batigo, nan ciek amak badan Ayu, nan sorang badan diri Ayu, sarato Tamrin sadang duduak. Alah lah naiak Apak Ayu, barampek inyo samo duduak, baru mangecek Apak Ayu tuan. Oh, baru mangeceknyo Apak Ayu, onde nak kanduang Tamrin, apak batanyo bakeh buyuang, ndak aduang karajo lain, luaknyo pado di loket tu, luak di terminal Langkas nangko. Buliah jan bacakak sajo, buliah jan masuak-masuak tansi, buliah jan masuak tansiang tiok bulan, baitu bana kato inyo. Ho mandanga kato dari apak, onde apak dangakan bana, raso ati karajo lain, tapi karajo indak ado, alah apak karajo di siko. Awak ndak tahu karajo lain, cuman nyo bisa kekarasan, Pak, eh. Cuman nyo bisa untuak kekerasan, co itu kato badan inyo, mandanga kato rupo itu. Di sinan bakato badan apak, kok apak tolong ang baa nyo kato badan apak. Sinan manjawek badan Tamrin, tolong baa apak kato Tamrin. Yo apak ambiak anang tampek untuak jumama ka bausaho, apak ambiak anang tampek untuak mancari, buliah jan di loket juo. Mandanga kato co itu, onde apak dangakan bana, kok ado tampek bausaho, indak mungkin ambo diloket, maleh baurusan jo pulisi, maleh masuak panjaro tiok bulan. Mandanga kato co itu, sinan lah sanang ati apak, kalau iyo nak sabantuak itu. Apak ambiak anang tampek di Pasa Rangkas, buliah di sinan ang bausaho, bausaho manggaleh buku, cukuik sakalian buku nang jua sarato pakai fotokopi nak eh. Oh, sarato pakai fotokopi lai, kok suko ang mah Buyuang Tamrin. Mandanga kato co itu, ndeh kok itu nan kato apak, suko bana apak, kato Tamrin. Ho lah sanang ati badan apak, tapi bajanji ang jo apak, baang jan kalua masuak juo, jan sampai ka pasa nyo, ka terminal Rangkas juo, jan sampai dakek pareman banyak. Oh, mandanga kato co itu, indak pak, kato badan Tamrin, dek inyo alah dapek kato nan elok, lah apak bana nan bajanji. Nyo ambiakan sakali sakutiko, nyo carian tampek di Pasa Rangkas, iyolah tampek manggaleh buku sarato ado fotokopi tuan. Oh, sarato ado fotokopi di sinan, kalau dipandang tampek alah nyo ambiakan dek apak, lah nyo isi buku jo pena, langkap sagalonyo alat untuak anak-anak sikolah. Sarato masin fotokopi alah nyo tau langkap-langkap, mulailah inyo di sinan Tamrin tingga, tingga di tampek kadai buku tuan. Oh, tingga di tampeknyo kadai buku, salamo Tamrin di tampek kadai buku, salamo inyo di sinan tumpak di anak badan apak nan banamonyo badannyo Upiak Ayu. Ho, kalau lah baliak basikolah, nyo taruih ka tampek Tamrin, duduak-duduak inyo di sinan, maota-ota bagalak-galak tuan. Oh, maota-otanyo bagalak-galak, baitu kalau kok dipandang, ndak guno to bilang lamo. Ho, ndak paralu to etong lamo bana, sadang co itu nyo to tinggaan, to japuik mande pai badan Tamrin tuan. Oto japuik mande badan Tamrin, dijapuik mande badan inyo, kironyo mande badan Tamrin, samanjak anak marantau, samanjak anak ilang di kampuang. Yo mande lah kadok sakik-sakik, oh mande lah kadok sakik-sakik, pangana bakeh Tamrin juo, apo kok sabab karanonyo mangko ndak pulang anak awak tuan. Oh, mangko ndak baliak doh anak awak baitu dek inyo sakutiko. Apo nan salah bakeh anak, apo nan cacek di tubuah anak? Ho, mangko ndak ado pulang-pulang, antah lah mati nak badan Tamrin, baitu kato mande Tamrin. Ko ndak guno doh tu etong lamo, ndak paralu dibilang lamo bana. Ko tumpak di badan Mande Tamrin, samanjak anaknyo lah pai, samanjak Tamrin barangkek dari rumah, entong manangih Mande Tamrin, Tuan. Oh, entong manangihnyo Mande Tamrin, tinggaan Mande di korong kampuang, dijapuik Tamrin babaliak. Oh, sadangnyo manggaleh di Pasa Rangkas, sadang manggaleh buku jo pena, ado pituluik sakalian, sarato masin fotokopi, fotokopi ado di sinan. Oh, itu usaho badan Tamrin, ado arinyo sakutiko. Oh, tapanggia badan diri Tamrin, nyo panggia di apak, apak e badan Ayu, manyuruah ka rumah badan liau, Tuan. Manyuruah ka rumah badan liau di sinan kalau dipandang. Ho, mandanga apak mamarentahan, barangkek badan diri Tamrin, sato lah pai badan inyo. Ho, inyo ado onda sabuah, nyo balian di badan apak, baitu kalau dipandang, ndak lamo inyo di jalan. Ho, sampai ka tampek badan apak, alah baranti onda di laman rumah, Tuan. Baranti onda di laman rumah, sato baranti onda tadi. Ho, agak sajo di badan inyo, maklun badan tu mah nyo, Buyuang Tamrin lah turun di ateh onda, nyo taruih ka labuah rumah. Ari ado pukua 9, maningka pukua 9, mambaco assalamualaikum, manjawek apak badan Ayu, waalaikumsalam, kato apak. Oh, naiak lah naiak ateh rumah, lah naiak badan diri Tamrin, alah nyo duduak di kurisi, sadang nyo duduak, duduak baduo, datanglah amah dari Ayu. Iyo bininyo dari badan apak, sato lah datang amah Ayu jo Ayu, Ayu tibo pulo, Tuan. Jo Ayu, Ayu lah tibo pulo, nan inyo sadang maota juo, baru batanyo badan Tamrin, onde apak dangan bana. Jak tadi lepak awak duduak-duduak, a bana apak ambo bapanggia, apo bana inti carito, ka baa lah apak bakeh ambo, kok tak ambo baliak ka kadai. Oh, mandanga kato rupo itu, batanyo apak nak bakeh Tamrin, mangko badan nan apak panggia. Oh, ado boronan cabut dari panjaro, sampai kini alun batamu doh nak. Oh, kato urang masih di daerah Rangkas nangko, lai ka dapek nak kito cari, tapi kok ndak bisa tatangkok jangka saminggu kini, apak ka jatuah dari pangkat nak ei. Apak ko jatuah nak dari jabatan, desakkan Kapolda Putra Jaya, baitu bana kato inyo mandanga kato co itu. Onde apak dangan bana nan ma urangnyo pak nan ka dicari, kato sampai sabantuak itu nyo ambiak foto dek apak, iko urangnyo nak nan ka dicari. Hanyo caliak bana elok-elok, nampaklah foto sakutiko. Lah galak badan diri Tamrin, sabalah apak samantaro, samalakik pagi Pak e ari nangko, inyo lah ambo bao ka rumah ko yo, Pak. Nan inyo lah ambo bao, Pak, ka rumah ko, mandanga kato co itu, manjawek apa dari Ayu, onde nak kanduang Tamrin nak e, lai sabana ko nak kato Tamrin. Ho kato sampai Tamrin manjawek, insya Allah, Pak, Tuhan manolong inyo dapek di badan ambo. Ho gambar ambo bao, Pak e, naknyo lai, ambo barangkek lai sakutiko mancari urang boronan ko, Pak e. Mancari urang boronan nangko, baitu kato badan inyo. Ari ado pukua 10 maningka pukua 11, jalanlah Tamrin pakai Honda. Nyo caliak nyo pantauan duya, nyo caliak pantauan raso, dima rasonyo nan mudo duduak, nan ka mungkin awak maambiak. Ho pailah inyo ka tampeknyo nan rami, ho ka tampek lembah hitam banyak nan ado di daerah Rangkas, indak tabilang lamo bana. Ho ndak lamo bakalamoan di sinan kalau kok dipandang. Maalun urang nan nyo cari, batamulah urang nan nyo cari, sia ko namo paja tu kini. Ho sia ko urang nan nyo cari, aslinyo paja tu anak Baduy manatap di daerah Rangkas, banamo Barata, anak Baduy tuan. Oh, banamo Barata anak Baduy, kalau Barata anak Baduy ndak talok dimakan pelor, ndak talok dimakan peluru, ndak mungkin dimakan bantuak, baitu kareh badan inyo. Olah jalehnyo di badannyo Buyuang Tamrin, inyo ba-Honda taruih juo. Oh, dapek lokasi si Barata, sato lah dapek lokasinyo, ari tapek pukua 12 lah datang badan diri Tamrin. Satonyo tibo dakek Barata, kakinyo susun, tangannyo susun, nyo kabek jo badan Buyuang Barata. Ho takabek kaki jo tangan, nyo susun kaki sakutiko, nyo kabekan ka ateh Honda, nyo bao tampek badan apak tuan. Onyo bao tampek badan apak, ndak guno toetong lamo, ndak lamo ndak di jalan sampai ka rumah badan apak. Ho sato tibo di labuah rumah, lah baranti Honda tadi, Honda baranti nyo turun, nyo taruih ka pintu rumah, baco assalamualaikum. Ho kironyo nan apak-apak e darinyo badan Ayu, alun do lalok dari sanjo, manunggu Tamrin ka tibo tuan. Oh, manunggu Tamrin nan ka tibo di sinan, kalau dipandang tadanga suaro urang maimbau, bunyi suaro-suaro Tamrin. Onyo bukak dek apak pintu gadang, sato tabukak pintu rumah, kironyo iyo Buyuang Tamrin, onde nak kanduang Tamrin, nak e lai barasil nan apak suruah cari. Ho baru bakato badan Tamrin, itu urangnyo Pak dakek Honda, ambo kabekan ateh Honda Pak e. Ambo kabekan Pak ateh Honda mandanga kato co itu. Kalua ka Polres tadi nyo caliak iyo ado urang takabek, cubo ang bukak nak kabek pajako, bao ka dakek lampu tarang. Nyo bukak di badan diri Tamrin, nyo bao ka dakek lampu tarang, kiro iyo itu urangnyo nan bacari. Mangecek badan diri apak, onde nak kanduang Tamrin nak, eh, pajako ndak talok dimakan, bantuak dibae indak maengek. Oh, baa caronyo nak maaban, baa caronyo mambuluikan, mandanga kato co itu. Oh, lah galak badan diri Tamrin, pai ambiak Pak aia sagaleh, ambo mandian anak cilako ko, iyo ndak kok talok kanai tangan, Pak, eh. Onyo ambiak di badan apak, lah dapek aia sagaleh, sato dapek aia sagaleh, nyo abehan aia di Tamrin, nyo anyuik pangajian nan mudo kasadonyo, pangajian Buyuang Barata anak Baduik. Di sinan kalau dipandang, kato sampai aia nyo tunggangkan, nyo tunggangkan ka bubun-bubun, mamakiak-makiak Buyuang Barata, iyo Barata anak Baduik tuan. Kironyo ado basusuaknyo di badannyo, indak tabado banyak tusuak, kalua tusuak kasadonyo, ado perak, ado baloyang, ado bakari, ado batungkek, baitu kalau kok diliek. Sato lapeh tusuak di badannyo, awai kaki dek apak saketek, tapakiak inyo si Barata, baru picayo badan apak tuan. Oh, baru picayo badan apak, maso yo santiang Buyuang Tamrin, tumpak boronan nan lapeh tadi, lah dibao ka panjaro baliak, batambah hukuman tibo. Hukuman jaleh batambah, tumpak di badan apak Ayu, iyo lah naiak baliak dari pangkat, alah nyo naiak jabatan baliak, nan dicari alah lah dapek tuan. Oh, nan dicari alah lah dapek, tumpak di badan Buyuang Tamrin, nyo lah pai ka kadai buku lai, baliak pai ka kadai toko buku. Ho, alah inyo karajo baliak nan Tamrin, lah basanang-sanang, ndak ado inyo nakal lai, ndak ado inyo jahek lai. Nan inyo sadang manggaleh buku tinggaan, sadang manggaleh dietong Kapolres tadi, tibo di rumah badan inyo mangecek jo anak jo bininyo tuan. Oh, mangecek jo anak jo bininyo, sato mangecek jo anak jo bininyo, nak kanduang Ayu, anak apa-apa batanyo bakeh Ayu. Oh, suko ko nak Ayu ka Tamrin? Iyo lai, sabana suko lai namuah nikah jo Tamrin, mandanga kato rupo itu. Oh, mandanga kato badan apa, onde apa dangakan bana, kalau di badan diri Ayu lah lambek suko ka Bang Tamrin, antah Bang Tamrin ko ndak namuah, antah di apa ko ndak buliah yo, Pa. Oh, mandanga kato rupo itu, di sinan kalau dipandang kok iyo lai nak sabatua suko. Oh, kok iyo suko sabana suko, barangkeklah Ayu anak apa, japuiklah badan Buyuang Tamrin, bao ka rumah badan awak, kato anak apa nan mamanggia nak, eh. Kaba napa nak nan maimbau, baitu kato badan inyo, mandanga kato co itu lah sanang ati badan Ayu. Ho barangkek jo oto rancak, barangkek badan dirinyo, nyo japuik badan si Tamrin di Pasa Rangkasi Pitung, baitu kalau kok dipandang. Ndak lamo oto di jalan, panek dek lamo bakalamoan, lah sampai ka tampek Tamrin, sato sampai tampek Patma, tampek Tamrin, alah nyo turun dari oto. Oh, sato nyo turun dari oto, nyo taruih pak ka dalam kadai, nyo kabaan kabake Tamrin, "Onde abang sayang jo awak, onde abang sayang jo Ayu, tutuiklah dolu bang toko nangko, apa paralu imbau abang, apa paralu bana jo abang, abang nak jan lambek-lambek." Mandanga kato co itu, lah mati lo Tamrin katakutan, apo bana lah ko baritanyo, nyo tutuik toko sakali, onde diak kanduang Ayu, diak ai molah barangkek badan awak, a bana paralu apa. A bana ko diak paralu apa, mangko tasasak panggia abang, mangko tasasak imbau abang, baitu bana kato inyo. Yo ndak guno doh ato etong lamo, ndak paralu dibilang lamo, di siko kalau lah kok dipandang, agak di badannyo dirinyo, kalau nan badannyo inyo tadi. Oh, kalau nan badan inyo tadi, di siko kalau kok dipandang, agak di badan dirinyo, alah tibo tampek Apak Ayu. Lah turunnyo dari oto mewah, sato lah turun dari oto, nyo taruih ka labuah rumah, baco assalamualaikum, manjawek apa badan Ayu, sarato ama sakalian. Alaikumsalam kato apak, naiaklah nak ai ateh rumah. Satonyo naiak ateh rumah, basalam jo apak dengan ibu. Sato basalam nyo lah duduak, bakato badan Buyuang Tamrin. Onde apak sarato ibu, danga dek apak dengan ibu, apo sabab ambo dipanggia, ajo salah badan ambo, ado jo tugas lepak untuak ambo. Mandanga kato rupo itu, onde nak kanduang Buyuang Tamrin memang ado tugas untuak ang iko, tugas nan paliang barek, banyak tugas iko nan barek, baitu kato badan inyo. Oh, banyak tugas nak iko nan paliang barek, ndak ado lain doh pado iko, baitu bana kato inyo. Oh, mandanga kato co itu, ndeh apak dangakan bana, tugas apo lai pak iko namonyo, tolong kabaan pak bakeh ambo. Sinan bakato Kapolres tadi, onde nak kanduang Buyuang Tamrin, ari kini ko ari Rabu, barisuak ari, ari Kamih. Ari Rabu tanggal 19, ari Kamis tanggal 20, baitu kato badan inyo. Kalau tibo Kamis bulan barisuak, sabulan nak janji babuek antaro Ayu jo badan Tamrin, kalian ka apak nikahan, eh. Oh, kalian ka apak nikahan, kalian apak paralekan nan tumpak badan diri Tamrin apak ambiak jadi minantu untuak suami badan Ayu, baitu kato badan inyo. Mandanga kato rupo itu, lamo tamanuang badan Tamrin, sadang tamanuang-manuang juo, barunyo Ayu ka mangecek, onde apa dangan bana sarato ama badan Ayu. Dari tadi kapa lah bakaban, kok iyo di badan diri Ayu dari dolu sayang ka abang, antah kok abang ko ndak namuah dapeknyo abang iko diam-diam abang apa mananyoan lah ka marasai. Ho badan Ayu yo pai, dari tadi kapa lah bakaban, jan tanyoan ka Bang Tamrin, mungkin Bang Tamrin indak suko, mungkin Bang Tamrin indak namuah, banyak nan elok pado Ayu, banyak nan rancak pado Ayu, baitu kato badan inyo. Ho mandanga kato rupo itu, manjawek badan diri Tamrin. Onde diak kanduang Ayu diak ei. Ho bukannyo itu diak masalahnyo, bukannyo abang indak namuah, ado nan mangalang di badan abang. Ho abang lah lambek diak di marantau, kini abang ka babini sajo, abang ka nikah dengan Ayu, ka mambangun si rumah tanggo. Ho mande abang sorang diak di korong kampuang, tantu ndak mancaliak mande abang nikah. Alangkah ibo Yu ei, ati abang diak ei. Oh, alangkah ibo diak ati abang mandanga kato co itu. Ah, jawaban badan apa ndeh itu, kiro nan maambek ko itu jan ang pikian. Barangkek ang ari barisuak pulang nak ka korong kampuang, japuiklah mande dengan bapak, bao dunsanak nan di kampuang. Ho bao ka daerah Rangkas nangko, ka rumah badan diri apak, di siko tingga basamo-samo nak ei. Oh, kato sampainyo, inyo manjawek badan diri Tamrin, kok ka buliah, Pak, awak manjapuik. Ambo japuik ndak banyak-banyak, cuman ayah ambo ndak ado nan tingga mande badan ambo. Ambo di kampuang, Pak, ndak badunsanak, mande sorang, arapan ambo kalau buliah manjapuik mande, alangkah sanang, Pak, ei. Ati Tamrin yo, Pak. Oh, alangkah sanang, Pak, ati Tamrin mandanga kato co itu, di sinan kalau dipandang. Onde nak kanduang Tamrin nak ei, kato siapo ndak ka buliah, barangkeklah besuak badan Tamrin, baolah oto dinas apak, baitu kato badan inyo, buliah nak aman pajalanan. Oh, mandanga kato co itu, lah sanang ati badan Tamrin, mandanga inyo lai buliah pulang kampuang, manjapuik mande badan inyo. Di sinan kalau kok dipandang, bakato badannyo sakutiko, iyolah upiak Ayu tadi, abang dak buliah pai sorang, jo Ayu abang baduo, Bang ei. Ojo Ayu bang abang baduo, baitu bana kato inyo, mandanga kato rupo itu, ndak baa doh diak kato Tamrin, baduo jo Ayu tambah rancak. Yo nan malam samalam itu, alah lah tidua sarumahnyo, pagi barisuaknyo barangkek, barangkek dari daerah Banten. Yo pasisia nan ka nyo tuju, pai jo oto badan inyo, sadang bajalan oto tadi manuju daerah Olah si pasisia. O manuju daerah Sipasisia, oto bajalan taruih juo. Ndak lamo oto di bajalan, alah sahari oto jalan, lah manyubarang oto tadi. Oleh lamo oto ateh kapa, tibo wakatu yo jangkonyo, lah turun oto dari kapa. O sato turun inyo lah pai manuju daerah Kota Padang. Baitu kalau dipandang, ndak lamo oto di jalan. Anggaran 2 ari 2 malam lah tibo oto di Padang, Tuan. Olah tibo oto di Padang, marah oto ka pasisia sinan, kalau kok diliek dek lamo oto di bajalan. Ho sampai ka Bungui oto tadi, lewatnyo dari daerah Bungui manampuah daerah Bateh, lapeh nagari batasan pasisia, sudah itu kantua tribusi, si Guntua Tuo jo si Guntua Mudo, tababang si Sungai Lunang. O nampak daerah Baruang Balantai, lah tibo Jambatan Duo, barulah sampai ka Pasa Tarusan. Tibo oto di Pasa Baru, bakelok arah ka kida, itu jalan ka Ulu Bayang, Tuan. Itu jalan ka Ulu Bayang, oto balari taruih juo, panek dek lamo oto jalan, ndak lamo kito bilangkan, lah tibo di nagari Ulu Bayang, iyolah mudiak Panciang Taba. Oto ka rumah Mande Tamrin, jaleh ndak bisa, baranti oto di tapi jalan, yalah lah turun badan inyo, turunlah inyo nan baduo, sato lah turun nan baduo. Yo inyo bajalan lambek-lambek, bajalan tagontai-gontai, sampai ka Pondok Buruak Mangande, Tuan. O sato tibo di pondok mande nyo, dangan mande sadang manangih, tadanga juo di badan Tamrin, dek ndak tahan ati badan Tamrin, baru maimbau badan inyo. Onde mande sayang jo Tamrin, iko mah Tamrin anak mande, lah pulang Tamrin anak mande, bukaan pintu. Ho pondok nangko mande, iko mah Tamrin anak mande, Tuan. Oh, iko mah Tamrin anak mande, di sinan kalau dipandang. Ho, ndak guno oto etong lamo, ndak paralu dibilang lamo, tadanga kato anak tibo, nyo bukak pintu rumah tadi, kiro Tamrin anaknyo baliak manangih mancaliak anak. Onde nak kanduang Tamrin nak, lai iduik jo anak mande, nasib mande salamo ang tinggaan, entong manangih dakek pondok, aia mato badarai-darai yo nak. Ho lambek bana badan ang baliak mandanga kato co itu, alah kato badan Tamrin. Onde mande dangan bana, mulai kapado ari kini, tinggaan daerah Ulu Bayang, tinggaan nagari Pancuang Taba, kito barangkek ka Jakarta, Mak. Oh, ndak guno mandeh di kampuang lai, awak indak jo badunsanak. Mandanga kato bantuak itu, sinan manjawek badan mandeh, ondeh nak kanduang Tamrin ai, ko sia nan babao anak gadih rancak urang di ma, anak nan baangkuik beko ebo ayah jo mandehnyo. Ho, kato sampainyo Tamrin manjawek, iko ko calon badan ambo, salamat manjapuik mandeh, kok tibo awak di daerah Rangkasbitung. Ho, kok tibo awak di Banten, kok lah nyo tibo di kota Banten, sampai di rumah kami ka baralek, tingga manunggu mandeh, mandeh datang tuan. Oh, tingga manunggu mandeh tibo, tingga manunggu mandeh sajo, baitu kato badan inyo. Ho, mandanga kato dari anak, lah sanang ati badan mandeh, jadi baa rumah jo tanah, baitu kato badan mandeh. Ho, baru bakato badan Tamrin, nak abilah rumah jo tanah, kito barangkek mandeh ari kini, awak tinggaan Ulu Bayang mandeh. Oh, awak tinggaan Ulu Bayang, mandanga kato co itu, lah sanang ati badan inyo. Oh, barangkek inyo samalam tu, sato barangkek samalam tu, alah barangkek dari Bayang manuju daerah. Ho, daerah Banten, Pak ei. Oh, manuju daerah Banten, sato lah jalan oto tadi. Ndak lamo oto sadang jalan, tibo di Padang, oto di Padang, di siko kaba dipacapek. Alah samalamnyo oto jalan, alah sahari di samalam, tibo oto di Pamaima, di panyubrangan. Lah naiak kapa oto tadi, ndak lamo oto ateh kapa, lah turun kapa oto tadi manuju daerah Rangkas. Oh, manuju daerah Rangkas, oto bajalan taruih juo, dek lamo bakalamoan. Anggaran 3 ari 3 malam labiah saketek, lah sampai ka daerah Rangkas, taruih ka rumah mandeh. Ayu Mak ei. Oh, taruih ka rumah Mandeh Ayu, ndak lamo kito bilangkan, sato tibo di labuah rumah, imbau badan diri Ayu, baco assalamualaikum, manjawek ayah jo mandeh, alaikumsalam, kato ayah nan mandeh baitu pulo. Oh, alah tabukak pintu rumah, sato tabukak pintu rumah, dicaliak urang nan maimbau, kiro anaknyo lah babaliak, Tuan. Oh, kiro anaknyo lah babaliak, lah sanang ati ayah jo mandeh. Naiaklah anak e ateh rumah, sarato badan diri Tamrin lai tabao mandeh kanduang, lai pak kato badan inyo, lai ibuk kato badan Tamrin. Lah naiak mande badan Tamrin, basalaman inyo baduo, talatak aia di pambantu, aia talataknyo suruah minum. Bakato ayahnyo badan Ayu, sakuik jo mande sakalian, danga di mande badan Tamrin. Dek karano lah tibo di rumah ko, jan dianggap ko rumah nan lain, anggap rumah mande nan punyo antaro Tamrin ma jo anak ambo. Oh iyo, jo anak kanduang ambo, inyo ko jaleh ka dinikahan teh. Oh, inyo ko jaleh ka dinikahan, mandanga kato co itu, a jawaban mande Tamrin, atur sajo Pak, di ma nan ka elok, baitu kato badan inyo. Ho nan ari sahari tu, abih ari baganti ari, tumpak di badan mande Tamrin, di ateh rumah badan Ayu, basanang-sanang badan inyo. Ho di ateh rumah mande Ayu, sarato Tamrin sambah maciek sorang, indak tabado sanang ati. Ho iyolah sanang ati mande, duo jo anak kanduang inyo, kandaknyo indak ado balarang, Tuan. Oh, kandaknyo indak ado batagah, pintaknyo ndak ado balarang-larang, a nan nyo mintak dapek sajo, a nan nyo kandakan buliah sajo. Ho ndak lamo kito bilangkan, lah tibo wakatu ka baralek, baralek gadang badan apak duo jo ibu sakutiko. Mamparalekan anak badan inyo nan banamo si Upiak Ayu, jodonyo badan Buyuang Tamrin, Tuan. Jodonyo badan Buyuang Tamrin, baitu kalau kok dipandang, ndak guno taetong lamo. Abih arinyo sahari tu, kalau nyo alek nan babuek, anak Kapolres ka namonyo, kok lamo indak lamo bana, sabanta ndak sabanta bana, anak sorang tongga babeliang. Yo lamonyo alek anak, salamo 7 ari 7 malam, sakali sahari dabiah kambiang, sakali sahari dabiah jawi, sakali sahari dabiah kabau. Yo 7 arinyo 7 malam, iyo lah inyo alek babuek, lah tujuah kabau tadabiah, lah tujuah jawi tagolek, sarato kambiang sakalian cukuik jo ayam baikannyo. Awak rang kayo ka namonyo, Kapolres lo lai di Kota Banten, dari jauah undangan datang, dari ampia undangan tibo, pagawai nan paliang banyak, Tuan. Oh, pagawai nan paliang banyak, baitu kalau dipandangi, indak tabilang lamo bana. Lah 3 ari 3 malam, aleknyo buek di badan apak, cukuik di ari nan kaampek sampai di ari nan kalimo. Lah cukuik 7 ari 7 malam, alek sudah urang babaliak, tingga lai inyo sarumahan antaro apak ma e. Olah jo si Ayu, ei. Antaro apak jo si Ayu sarato badan Buyuang Tamrin cukuik jo mande sakalian. Odek karanonyo lah sudah baralek antaro anak nan baduo, saiyo sakato kaduonyo. Ndak ado batangka-tangka, ndak ado bagaduah-gaduah, saiyo bana nan baduo. O tompak di mande jo bapak Ayu, nyo ambiak an Ayu rumah ciek. O rumah ka untuak badan Ayu sarato mande paek badan Tamrin. O rumah lah sudah nyo balian di apak Ayu, anak kunci sudah bagian, parabot rumah cukuik sagalonyo, indak nan kurang ciek juo. O tumpak usaho badan Tamrin, usaho sangat lancar bana. Jua bali buku sangat lancar, manandoan usaho lancar, sakali saminggu tambah barang, Tuan. O sakali saminggunyo manambah barang, tumpak di badan diri Tamrin sarato jo badan Ayu, cukuik jo mande badan Tamrin. Nyo ndak ado ciek rumah lai jo mandenyo, iyo jo mande badan Ayu, nyo alah bapisah rumah, saiyo sakato kaduonyo, Tuan. O saiyo sakato kaduonyo, nan mande sayang bakeh Ayu, sarato ka Tamrin sakalian, mancaliak inyo ndak bagaduah, mancaliak inyo ndak batangka. Dek sarius inyo baduo, rasaki batambah-tambah, pancarian batambah naiak, batambah namuah ekonomi, oto ado, pak rumah pun ado. Onda baru ado lo ciek, dek alah rasaki batambah, dek lai balabiah pancarian, nyo buek tampek ciek lai, Tuan. Nyo buek tampeknyo ciek lai ka untuak tampek jualan, baitu dalam atinyo rancana makai karyawan, co itu hebatnyo badan Tamrin. Olah dapek tampeknyo cari, ndak tangguang gadangnyo tampek. Kalau dicaliak barupo ruko, ado anggaran tigo pintu, baitu kalau kok dipandang. Ho tampeknyo panjang ka balakang, nyo isi sagalonyo tampek tadi, isinyo sakutiko, isinyo buku dengan pena, Tuan. Oh, isinyo buku dengan pena, nyo tambah toko buku ciek lai. Dolu duo, kini lah tigo, batambah kamajuan badannyo Buyuang Tamrin. Di ma lo ndak ka batambah kamajuan, karajo jaheknyo ndak ado lai, basidakah inyo gak santiang, solat nan indak namuah tingga, Tuan. Oh, solat nan indak namuah tingga, ndak namuah perai nyo solat, ndak namuah perai sumbayang, abih ari baganti ari, abih ari baganti pakan, abih pakan baganti bulan, alah sabulan sudah itu, alah cukuik ka 2 bulan, lah ka sampai ka 3 bulan. Inyo tu pak sudah bali toko, urang bi banyak tahu dek inyo. Nyo agiah merek toko gadang, iyolah toko kadai buku. Yo a mereknyo sakutiko, tasasak mangkonyo jadi tuan. Oh, tasasak mangkonyo jadi tu bana merek tokonyo, takajuik urang mamandangi, baa lah ko maknanyo, tasasak mangkonyo jadi, tasasak manga ko mangko manjadi, baitu kato urang nan banyak. Ho, indak guno to etong lamo, inyo rasaki batambah-tambah, dek lai sadang barasaki. Ho, nyo ambiakan bininyo tiket umroh, duo jo mande kanduang inyo, pailah umroh nan baduo, tuan. Oh, barangkek umroh nan baduo, ndak guno to etong lamo, mande jo bininyo lah barangkek pai umroh, tinggalah Bang Adan, mak eh. Olah buyuang si Tamrin, eh. Olah barangkek mande pai umroh, sato barangkek dari rumah, duo jo bini badan inyo. Barangkek pai umroh, lah lamo di pajalanan, lah lamo di tanah suci. Anggaran sabulannyo dakek-dakek baru babaliak dari umroh. Oh, sato lah pulang bini jo mandenyo, tantu dibaco doa salamat manyambuik urang baliak umroh, Pak, eh. Oh, manyambuik urang baliak umroh, nan lah nyo baco doa salamat, baitu kalau dipandang. Hondak guno to etong lamo bana nan inyo kalau dipandang, salasai mambaco doa. Ho, nan mande sumbayang dak parnah tingga, sarato badan diri ayu tuan. Oh, sarato badan diri ayu, inyo setia kaduonyo, kok indak kato ayu yo indak, kok indak lo kato Tamrin, yo indak lo doh dek ayu ka balangga, saliangnyo ado pangartian. Mangko ndak parnah inyo batangka, mangko ndak parnah nyo bagaduah, nyo rukun barumah tanggo, basanang ati mande mancaliak tuan. Oh, basanang ati mande mancaliak, sinan bakato badan mande, onde nak kanduang nak Tamrin ai. Oh, mancaliak lai yang setia, bapasan mande ka buyuang, jan baniat nak ai, ganti bini tuan. Oh, jan baniat ndak ganti bini, ndak ado gunonyo nak banyak bini, mambuek marasai sajo lah jadi sorang nak ei. Lah bini lah Tamrin. Lah jadi sorang anak bini Tamrin, baitu bana kato inyo mandanga kato badan mande. Onde mande dangan bana, ndak ado baniat nak mangganti, antah kok inyo mancampakan no mande. Mantanyo kok ayu mande mancampakan, kok awak alun baniat nak manuka, ndak ado pangana nak babini. Baitu kato mande dari Tamrin, kato sampai sabantuak itu, lah sanang ati badan mande. Manandoan elok pak badan diri ayu, kok tibo wakatu makan, mande tasasaknyo manyuruah makan. Nyo ambiakan nasi badan mande, baitu sayang badan nan ayu mak ei. Ma baitu sayangnyo badan ayu mancaliak ayu bini Tamrin, nyo sayang co itu bakeh mande, ndak tabado sanang ati mande Tamrin mamandang elok juo. Indak taetong-etong lamo, ndak paralu dibilang lamo. Abih arinyo sahari tu, abih ari baganti ari. Abih arinyo baganti pakan, badan batambah gaek juo mak ei. Ma badan batambahnyo litak juo di sinan, kalau dipandang bakato ayah badan ayu, iyo ka bakeh minantunyo sarato anak sakalian. O cukuik jo badan diri ayu, onde nak kanduang ayu nak ei, dangalah kato badan bapak duo jo mande badan ayu. Dangakan kato badan kami, kok dapek kandak dari ayah sarato jo mande ayu. Jan ado juo pangana ka nan lain-lain, binalah rumah tanggo elok yang elok nak ei. Binalah nak rumah tanggo elok-elok, jan sampai pangana dipacewang, cari rasaki tiok ari untuang tacapai ka nan elok. Mandanga kato dari mande manjawek badan diri ayu, jadi a kato ayu, jadi mande kato inyo. Mancaliak mangecek anak rupo itu, bapak jo mande batambah sanang sarato badan Buyuang Tamrin mak ei. Basanang-sanangnyo mande jo bapak ayu sarato mande badan Tamrin sarato Tamrin sakalian. Dek inyo lah basanang-sanang, bagalak-galak ateh rumah sabanyak urang limo urang. Nan ciek bapak badan ayu, nan sorang mande badan ayu, nan ciek mandenyo badannyo Buyuang Tamrin. Sarato badan diri ayu, cukuik jo Tamrin laki yang ayu, mak ei. Macukuik jo Tamrin laki ayu, inyo basanang-sanang juo, inyo bagalak-galak juo, toko buku batambah maju, pancarian batambah naiak. Tandonyo Tamrin pak barasaki baduo jo badannyo ama diri ayu. Tandonyo alah barasaki, tabuek rumah bantuak itu, rumah lah dibalian, apak lah tabuek ruko nan gadang. Kini nyo bangun toko ciek lai, indak tangguang gadangnyo toko, isinyo baju jo sarawa, mak ei. Maisinyo baju jo sarawa baitu, kalau kok dipandang ado lo anggotanyo sakalian, barampek anggota karajo paunian toko kadai baju. Mancaliaknyo kakayaan anak, batambah sanang ati mande, batambah basyukur badan mande. Iyo ndak lai ibonyo Tuan Allah lai pangasiah jo panyayang, tacapai rancana anak ambo, mak ei. Ma tacapai rancananyo, anyo ayo anak ambo, baitu bana kato Tamrin, sanang taraso ati mande, taraso sanang dalam ati. Manandoan sanang dalam ati, batigo dalam sarumah, mandenyo badan pak diri ayu jo bapak inyo sakalian ado lo di rumah inyo. Nan mano urang nan batigo, nan sorang mande badan Tamrin, nan ciek badan diri ayu, nan sorang buyuang, buyuang Tamrin. Antaro inyo batigo nan mande lah bagalak-galak. Tandonyo mande bagalak-galak, bilo jo awak dapek cucu, mak ei. Bilo jo awaknyo ka dapek cucu, bilo jo lah ka dapek lai anak awak katurunan, baitu sakali kato inyo. Inyo basanang-sanang juo, bagalak-galak juo jo anak jo minantu. Sadang bagalak-galak juo, tinggaan mande sadang galak, tajapuik mande badan nan ayu, mak ei. Majapuiklah mande badan ayu duo jo bapak badan inyo, nan inyo lah tau pulo manso anaknyo lah maambiak toko ciek lai. Lah sanang ati badan bapak duo jo mande kanduang inyo lai manamu Tuan rasaki ayu lai talungguak pitih dek inyo. Lai ndak bapoya-poya doh badan Tamrin, nyo lai tau maimat-imat, mak ei. Malai nyo tau manyimpan pitih baitu sakalinyo kato inyo, co itu katonyo mande ayu. Duo jo bapak sakalian nan sadang duduak co itu, tinggaan badan mande ayu, duo jo bapak badan inyo. Kato japuik badan diri Tamrin, sadangnyo galak jo mandenyo mak ei. Ma sadang bagalak-galaknyo ajo mandenyo, di ma lo indak ka bagalak-galak, dolu susah kini lah sanang, dolu ketek kini lah gadang, dolu marasai kini indak. Mangko inyo basanang-sanang, taraso mande sakalian. Cukuik jo mande pak badan Tamrin, ndak mancubo lalok di kasua taba, kini lalok di kasua taba, alangkah sanang ati mande mak ei. Yo alangkah sanangnyo ati mande, kok dicaliak urang nan balimo, dipandang anak jo minantu, sarato apa timba baliak, sarato ama nan baduo. Ma yo memang sanangnyo mancaliak anak, yo memang elok nasib anak. Yo lai tacapai ka nan baiak, baitu kato mande Tamrin mak ei. Lai tacapai ka nan baiak, baitu kato badan mande. Oh, di sinan kalau diliek, onde nak kanduang nak Tamrin nak ei. Manga sagan Amrin pai umroh, kok sabab karanonyo. Ma mandanga kato co itu, bukan sagan mande pai umroh, ambo bamaco bismillah payah pandai. Mangko maleh pai ka umroh, mangkonyo maleh ambo pangai mak ei. A jawaban badannyo tu ma diri mande saratonyo minantu sakalian, yo bini dari badan Tamrin nan banamonyo inyo Upiak Ayu. Onde abang dangan bana, kok ado pangan abang pai, bang, ndak pandai indak lah, ndak pandai indak baranti, nan pokok atinyo bang, kato Ayu. Asa barasiah ati abang, abang sa ka tanah suci bang ei. Ma bang sa bang ka tanah suci, mandanga kato rupo itu, a jawaban badan inyo, bialah alun pai doh badan ambo, kok lai umua dikanduang badan, kok lai nyo nyawa panjang juo, ambo barisuak sajo pai. Kini dialah dolu sabantuak iko, baitu kato badan Tamrin mak ei. Ma di sinan kalau kok dipandang dicaliak urang nan batigo balimo jo mande badan Ayu sarato bapak sakalian, memangnyo alah pindah rumah. Ma tanam langkoknyo di lereng batu, ka tanah jatuah sularonyo, kambang bungo di tangah ladang, sicerek di dalam rimbo. Sainggo iko pak kabanyo kito dolu. Kok lai iduiknyo badan ka batamu juo, kok lai baumua samo panjang, asa batamu pasti nyato pak ei. Ma Rumah dek jalannyo marimbun, kayu dipalak panjang jalannyo, bio-bio bananeh di tangah ladang, ado balangkoknyo di lereng padi. Dek lah bagalak-galak anak jo amak, sainggo di ko kaba kito. Kok lai baumua samo panjang, batamu apak sakali lai, Pak ei. Maka toko balilah baju, dibali anak kurai taji, bananeh tumbuah tigo batang, sicerek di dalam rimbo. Sainggo iko Pak kaba dolu, kok ingin apak dicarito, judulnyo lah tasasak, mangko manjadi bukak lah YouTube, caliak YouTube Sinar Pangadang, di sinan lengkap kasado.